Agbage, agbage. How far now? I dey. This one dey shine like this. You just dey shine, shine, dey shine. Wetin sup now? Landlord, how you do now? You know say we dey hustle. All these customers dey do you well o. Ah, abeg, collect five, collect five. Ah, too much. Ah, you dey play wella. Eh? See, eh, you get new model now wey dey ground jeje. You understand? So as e be so now, eh, any customer wey dey come here wey no carry PVC, eh, make no do, make no enter at all. Just like that. Agbai, make no enter. You dey hear me so? Trust me. PVC. Bam. Make we support our ministry. You understand? I go do. Hey, wait, oh. Fine boy, customer. I don come. Oh, yeah, welcome. The other day, you do me well. Oh, I never come back. No worry. Excuse me. You hold your PVC. Ah, you dey talk that one. I carry, carry. You get it? Hey! Omo, you don kill me. Anytime wey I come here, you always make me happy. You try. You next time, yeah. Oh, this my customer, eh? And a strong boy when. Ah, wow. You be like say dem carry hammer, dey come dey do the thing. Anyway, na business we dey. 3 days later. This thing I take today, eh? Today na anwa anwa. This man! Hey! Oh, baby! Customer. Oh, baby! Customer, customer. Ah. This one wey you say make you come visit us today. Hey! Because when the thing hungry, now you go remember this thing. See, eh, e get where I dey go. E get work wey dem dey do for me for house, but eh, I no dey fit afford to miss this thing, eh. I know now. Chai! Calm down. Our mumu no too much. Because every time wey you come here, na so you go dey rush. Ah, where we dey go? Today own na different one. Oh. Eh, na. Okay, oh. This man! Customer, I sabi you rush. Calm down now. Come, make we dey do this thing now. Do na, do, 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 do. Customer, see, I tell you say today go dey different. Where your PVC? Bring now. Bring this thing. You no wan do again? God have mercy upon us. No, bring your PVC now. You dey craze? Bring na, make we do now. Do kill, na my PVC na I need to do. No be money you dey collect. This my PVC is for Obi. Wetin be your problem? Na who go kill you? Wetin be your problem? Come, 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 comot. PVC kill you there. After this now, you boy, say you hold up. I no wan give you. Na idiot you be. Na who go kill you? You wan collect my PVC, I wan go use vote for Obi. I no blame you. Na cause I even come here. Thunder fire you. See, see as him be sef. Go comot there. This man! Abeg, go another place. Na wetin? Na wetin?